Жақып қожан берді шыққалы Тараз командасының шабуылына жан біткенде қазір Диара, Мақсат Әмірханов, Максим Фишук, Фишук пастастау дейсі, Фишук насырған паста және есеп бірде бір. Таразы баса теңесті, алан қонақтары есепті теңестері отыр. 11-ші нөмірдегі Бахтияр Зайнуддинов. Қазақстан Премьер Лигасында қатарынан екінші голын соғып отыр. Өткен маусымда да көзге түскен болатын. Өткен турда кешірім өтінем. Көреміз ме? Фишуктың берген пасы. Және Бахтияр Зайнуддинов қақпаға тура соққы бағыттады. Вячеслав Котлер қауқарға дұрыпты ойынға ұсатын болады. Ал бізге қайталап көрсетуде қазір Бахтиярдың соққан голын Премьер Лигадағы үшін басы шабылды. Азат Ерсәлім топпен, Константин Заречни,